Nah ini guys, pesanan yang kemarin. Kak, ada jadwal di mana ya? Jadwal di Jawa Barat kapan? Belum ada. Oke. Secepatnya guys, secepatnya nanti. Pokoknya ngintil ini. Armelu. Iya. Iya, Kak. Wes semangat, Kak. Selalu, Kak. Eh, Kakak. Ini enggak asing ini. Bau tak lupa lo bau. Mas Lana. Iya. Channelnya mas, YouTube-nya mas. Nanti di bawah sini ya, di bawah ini ya. Eh, sur. Sur. Au. Jadi sur. Ini gimana, Diung, boleh main panda. Besok ada. Main diri sama Gary masih nunggu. Tenang, nanti tak bikinin tempat yang aman gitu. Ya guys. Cantik selalu. Sini ada yang namanya Amel. Mel. Enggak. Nilai ya. Lama. Makin hari makin asik. Kamu makin cantik. Lihat sini. Kak. Pak. Hey bos. Mel? Amel? Mel? Mel, lihat sini Mel. Mel? Apa sih? Alun-alun, romik. Kamu tadi sama siapa? Sama siapa tadi? Kesini sama siapa? Nanti ada jadwal makan, kamu ikut gak? Ada jadwal makan, nanti ikut gak? Nanti makan. Suwe kayak. Mel, sini, duduk sini. Ini request netizen. Angel. Bye.
Jujur saja. Orang mana Pak Amio? Sebuahnya. Dia lagi dengan cari itu. Enak. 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 Enak.